nkunda kuziha amakara kenshi. Aya ni amakara. Vitamine iri aha ngaha bigeze vitamine amazi arimo amakara. Nazihaye n'ibyatsi. Ukuntu ziri kurwanira mu rwari kandi iriya yateye kare none rero yateye kare ivamo iragenda iragaruka. Dore inkoko yanjye yashyizeho ubwoya neza neza, yakinnye n'imbwa irayipfuragura cyangwa umwanya igenda. Dore ubuzima bwiberaho rero nadenda uri aho ngaho. Ariko iyi sake iyi ngiyi imbwa yakuyeho umurizo ikangara dendo kubi irayihabura. Ariko iyi sake yindi niyo iba itari kugira amahane kubera ngenzi yayo imera nabi. Ariko nayo yarakuze yatangiye kubangurira. Ziragomba kujya hariya hasi nashyize ngo zihindure zose zirwanira mu rwariro. Reka no kumweru aka kari hano gatera buri munsi, ibindi birasiba ariko ko gatera buri munsi. Ya yindi kandi isubiyemo kuyirwanya. Zasubiyemo kurwaniramo kandi iriya yateye aho umenye ishaka kurarira. Umenye ishaka kurarira rwose. Zarwaniyemo. Kanze nikubitega.
ibintu ziriraho rero ni uko biba bimeze, nuko ziba zaburyanduje kubera ukuntu haba hafunganye, zihita zibyanduza zinahanduza. Aka kazi ko karimo ra nubwo ari gato. Nari ndi kuzicurangira, akangaka kari katwawe, aka kari kureba gutya kari katwawe, kari kumva indirimbo, nazo nkazicurangira zikishima cyane.